Bueno, le vamos a explicar con esta máquina, es un torno computarizado, cómo controlamos y hacemos el control de calidad del rectificado interior de nuestras masas. Tenemos este elemento, es un comparador. Como referencia tomamos los rulemanes. Tomamos el cero, ya controlado con un micrómetro. Y después agarramos las masas y el interior está como rectificado. ¿Ven? Las masas vienen así del anodizado sin rectificar. Nosotros le damos una segunda pasada en esta máquina y después vamos controlando que los interiores estén perfectos. Controlamos de un lado. Esto se trabaja al centésimo, logrando que nuestras masas no se corran. Una por una vamos controlando. El operario, mientras que va trabajando, va operando una por una. 0 en 0. Esto que nos brinda que cada masa quede perfectamente terminada en el interior.